Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é osi kontantman dan le kèr ke mi retrouv azot atèr-la pou fé in resèt trè, trè sinp a fèr. Resèt avèk dé ti poi é dé karot. Nou apèl sa isi poiron, in, poiron é karot. Donk, trè, trè sinp a fèr. Pou sa, va fé anou dé karot ke lé asé jenn, i fo anou du sèl, du poiv, de lay, dé zoignon. Si zot i vé mèt in bout zinzanm konm moin dedan, zot i mèt. Sinonsa, i fo mèt in pé de tin. La, moin la pa mi de tin andan, mé nou noré pu mèt du tin pou relev in pé plis le gou. Bon, sèrtin i pouré fé la resèt avèk du bèr. Moin la fé ali avèk tou sinpleman de luil. É fo pa oublié mèt de lay dedan, sé sa ki donn le gou a l'intérieur. Mé in pla ke lé trè, trè sinp a fèr. Mé lé karot, fo pa prann bann karot i sort an déor, mé si zot na la posibilité d'avoir dé karot péi, lé in ti pé pli pti, si zot i vé, mé lé asé gouté. Lé poiron, sé dé poiron péi ke moin la du konzélé in pé, puiske moin la u pa mal de poiron fin de lané, donk moin la konzèl in pé, mi pansé itilizé ladan, donk voilà, sé fé. Poiron konzélé é le poiron fré, sa na fé, fo mèt in ti pé dolo dedan, in, mèm pou lé karot, parske la sé konpliké, in, zot i kui, sinonsa i kui pa, i devien sèk, in pé an grin dan la boush, é apré, lé paté, tousa, lé pa tro gayar. Donk, fo fé bien kuir lé zingrédian. Ou sinonsa, si zot i èm pa tro kui, zot i pé mèt kui a moitié, konm i di, in, mé in pé krokan dan la boush, é an plis, ba, i fé pa tro ogmanté l'indèks glisémik. Sé in pla trè, trè, trè sinp a fèr. Zot i pé akonpagn ali avèk, ba, tèl ke sé, konmsa. Sinonsa, zot i pé akonpagn avèk du ri, in pé de pin, si i manz de pin, bin, si i manz de ri, va dir amoin, na in pé tro de fékilan a l'intérieur. Déza, la karot, lé asé rish an sik. La karot, sé in afèr ke lé trè, trè bon pou lé zié. Lé rish an béta-karotèn, konm banna i di sa, é souvan, i vant anou sé bann produi-la. Donk, manzé de la karot lé pa mové ditou. Karot, nou pé azouté osi avèk, la, konmsa la, nou noré pu azouté de la viann a l'intérieur. Karot, ti poi, la viann, soi du poulé, soi de la viann koshon. Alor, zot la vu, le zinzanm, in, sé du zinzanm konfi ke nou va mèt dedan, in. Mi mèt souvan se tip de zinzanm. Poukoi ? Bin, parske li lé konfi avèk in pé de vinèg. Néna i konfi ali a lo, mé moin, mi konfi ali avèk in ti pé de vinèg a l'intérieur. I fé ke lo, mé i mélanz in ti pé de vinèg dedan, in, pou l'asidité, tousala. É moin, mi préfèr sa, ke lé asé gouté. I donn se ti koté asid o pla ke nou la préparé. Voilà, la préparasion de la resèt lé trè sinp. Nou va pasé o drésaz. É moin la mèt ansanm pou manzé tèl ke sé konmsa. Konm moin sé kèlkin i èm manz la viann. Alor donk, moin la mèt an plis dé sosis artizanal ke moin la koupé an rondèl, konm zot i voi sur l'imaz. Moin la fé bouyi in pé, pa tro tro, parske lé sosis artizanal, défoi, kan ou fé tro bouyi, ba, i pèrd le gou, in. Li lé déza asé épisé. Moin la koup ali in pé an bizo konmsa pou la prézantasion. Sé in afèr ke lé trè, trè bon a manzé. Voilà, in resèt trè, trè sinp. Moin, di azot, sèt ané, in, sé dé resèt sinp ke mi fé, san konplikasion, a la porté de tout le monn. Konm dabitid, in, lé resèt ke mi fé, tout le monn i pé fèr. Voilà, la resèt la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi di azot tienbo larg pa. Ni artrouv la proshèn foi pou in nouvèl resèt.